Good afternoon, guys. Maupay nga kulop. Kay aton ipo-promote an aton Gulayan sa Paaralan. May tanom kita nga pechay. Ready for harvest na ini. Wow! Mga siguro in a few week, a few days, pwede na ma-harvest. Ha kamatuoran, may-ada naton mga innovation, makikita naton. Pechay sa gulong, gulong ng palad. So, damo ito aton makikita. So, ngadto, makikita gihapon naton, damo ang mga pechay. Ngan haluag didto an iya mga pwede na ma-harvest. So, in a few days, tikang yana, pwede na siguro naton ma-harvest. Siguro, ini na makita naton ini, this is a organic pechay, ano, kay waray hini, diri ini treated hin mga chemicals ngan mga fertilizer. So, makikita niyo iton dahon, medyo may-ada mga kuring-gusing, may-ada mga luho-luho. Kay diri hiya treated in chemicals. So, siguro makikita niyo nga mag-harvest kita. Iga-update ko kamo sunod para maka-harvest kita hini nga aton pechay. Thank you so much ngan please follow my video, like and share. Thank you.